15 zaang. 200 siec wuov pin saauv mienh. Ninh nyei zaang yiem naaiv, 15 zaang. Nzaangc jieqv gorngv fongc horc ziec ga'naaiv nyei leiz. Da'yietv yiemc, Ziouv gorngv mbuox Mose, da'nyeic yiemc, oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo duqv bieqc yie oix bun meih mbuo yiem wuov norm deic-bung. Oix zuqc ziux naaiv deix leiz zoux. Da'faam yiemc, haaix zanc dorh ngongh yungh, ba'gi yungh daaih fongc horc longc douz buov ziec, maiv gunv se buov ziec nyei fai ziec zoux sung laengz ngaengc waac nyei jauv fai weic cuotv fim ziec nyei fai jiex zipv horpc zuqc ziec nyei. Naaiv se zoux ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. Da'feix yiemc, dorh saeng-kuv daaih nyei mienh oix zuqc dorh i morqv mbuonx-muonc zorpc jienv yietc gorngc ga'lanv youh zoux ziec nyei laangh ziqc. Da'hmz yiemc, dorh mouz dauh yungh dorn, ba'gi yungh dorn daaih buov ziec fai ziec ganh yungz, ganh nyungc jauv ziec oix zuqc weic yietc dauh. Yungh liuc leiz yietc gorngc ga'lanv youh diuv, naaiv diuv caux jienv ciev ziec. Da'luoqc yiemc, dorh yietc dauh ba'gi yungh gouv oix zuqc liuc leiz biei morqv bienx mbuonx-muonc zorpc jienv yietc gorngc lengh ga'lanv youh weic zoux ziec nyei laangh ziqc. Da'cietv yiemc, yaac longc yietc gorngc lengh a'ngunc diuv caux jienv ciev ziec weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. Da'betv yiemc, meih mbuo liuc leiz dauh ngongh gouv weic buov ziec fai weic ganh nyungc jauv ziec se weic zoux sung laengz ngaengc waac fai ziec bun Ziouv weic jiu tong. Da'juov yiemc, oix zuqc longc juqv morqv bienx mbuonx-muonc zorpc jienv i norm, i gorngc ga'lanv youh zoux ziec nyei laangh ziqc caux jienv wuov dauh ngongh gouv dorh daaih. Da'ziepc yiemc, yaac oix zuqc dorh i gorngc ga'lanv diuv, i gorngc a'ngunc diuv zoux ciev ziec nyei ga'naaiv oix zuqc longc douz buov ziec fongc horc weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. 11 yiemc. Ziec ngongh gouv, ba'gi yungh gouv, ba'gi yungh dorn, yungh dorn, mouz dauh oix zuqc hnangv naaiv nor liuc leiz. 12 yiemc. Ziux meih mbuo liuc leiz daaih nyei soux mouc, mouz dauh oix zuqc hnangv naaiv liuc leiz. 13 yiemc. Mouz dauh buonv-fingx I^saa^laa^en Mienh dorh ga'naaiv daaih longc douz buov ziec fongc horc nyei ziangh hoc oix zuqc hnangv naaiv zoux weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. 14 yiemc. Doic jiex doic se gorngv maaih Janx fai ganh fingx mienh yiem meih mbuo mbu'ndongx, ninh mbuo yaac oix dorh ga'naaiv daaih longc douz buov ziec fongc horc weic ndaang nyei qiex horpc Ziouv nyei hnyouv. Ninh mbuo oix zuqc zoux hnangv meih mbuo zoux wuov nor. 15 yiemc. I^saa^laa^en Mienh nyei zuangx baeqc fingx oix zuqc weic ganh yaac weic yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei Janx juangc naaiv deix leiz longc. Naaiv deix leiz oix zuqc doic jiex doic yietc liuz. Nzipc yiem Ziouv nyei nza'hmien meih mbuo caux Janx ziouc fih hnangv. 16 yiemc. Meih mbuo corc yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei Janx oix zuqc juangc nyungc leiz-latc, juangc nyungc leiz-longc. 17 yiemc. Ziouv gorngv mbuox Mose, 18 yiemc, Oix zuqc gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, Meih mbuo bieqc dongh yie oix dorh meih mbuo bieqc wuov norm deic-bung. 19 yiemc. Nyanc wuov norm deic-bung nyei laangh ziqc meih mbuo oix zuqc zorqv deix fongc horc bun Ziouv. 20 yiemc. Meih mbuo morc daauh nzunc laangh ziqc oix zuqc zoux norm njuov dorh daaih fongc horc bun Ziouv weic zoux fongc horc nyei laangh ziqc yiem mborqv mbiauh ciangv zorqv cuotv daaih. 21. Doix jiex doix meih mbuo oix